Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodio mi volas legi kun vi eron de la parolado en la Guildhall de Londono la 21 de augusto 1907. Kiu la temo estas pli bonigoi kai patriotismo. Kai Zamenhof inter alie diras. La esperantismo celas la reciprocan sin comprenadon kai consequence ancau estimon kai amon inter ciui gentoi kai nazioi. Sed tiu celado estas ofte malbone commentariata. Kai sub la influo de agitado di diversa e niae malamicoi, oni ofte culpigas nin pricelui, ciuin ni neniam havis. Mi parolos citie pri du culpigoi, ciuin ni ofte audas. De diversai malcontentuloi, ni ofte audas, che la demando de lingua internazia devas esti solvata en alia pli bona maniero. Sed che ni estas obstinuloi, ciui volas nur Esperanto. Do, la pagio estas 381. Do, vidu. La punto en la messaggio de Zamenhof citie estas che ni raitas defendi nin mem de la attacoi de aliai. Se via celo estas clara, se via directo estas clara, ne hesitu. Iru laugi. Defendu vin mem, char vi estas je la flanco de la certezzo esti en la justezzo. Jen la punto. La punto estas giuste. Resti fidela al si mem. Cae ne malcuragiu defendi vin, ciam estas malgiustai attacoi contra vi. Mi pensas che citio estas tre grava en la non tempo, char mult foie homoi hesitas defendi sian propen opinioin contra malgiustai attacoi. Ciam? Se vi estas firme convincita pri via opinio, cae via opinio estas basita sur giustai aferoi, ciel ne defendi vin? Tio estas crom Esperanto, tio estas general afero. Cae mi pensas che tio estas vere grava por ni. Do, mi desiras al vi felician semain finon, cae mi salutas vin gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.